Tere tulemast Hea Taro kanalile. Vaatame, milliseid sõnumeid on kaartidel edastada täna neitsidele. Võtan 3 oraklikaardi sõnumit ja siis võtan lisaks mõned tarokaardi sõnumid ka juurde. Tegemist nagu ikka üldiste sõnumitega. Seega võta kaasa ainult see, milles ennast ära tunned ja jäta teised sõnumid teistele. Nii, aga proovime. Esimene orakli sõnum neitsidele, palun. Üks kord veel. Selline kurb kaart. Selline kurb sõnum tuli kahjuks. Selline urvukese sõnum. See on selline hüljatuse kaart. Ja no ikka selline natuke karikate 5 energia, kus on sellist... võib näidata sellist kaotust või vahest näitab sellist identiteedikriisi näiteks. Vahest näitab, et vajadust, kuulamise vajadust, et keegi kuulaks mind ära. Kuidagi tekitab vahel tunde, et ma ei sobi kuhugi või igal juhul väga selline ebakindel, et justkui mingis situatsioonis ma tunnen ebakindlust. Jah, et selline vahel tunneb, et ma ei sobi kuhugi, ei kuulu kuhugi. Võib-olla näitab ka vahel, et meie põhimõtted või väärtused ei ühti kellegi või kellegi teiste omadega või millegi muuga. Aga selline jah, võib-olla kaotuse või selline segaduse tunne milleskis. Aga see energia ise ütleb, et on okei loobuda pingutamast. Asjade eest, mis sulle ei sobi. Et on okei, et kõik ei mõista mind. Et see on energia, mis ütleb, et aga võib-olla selles osas ongi aeg edasi liikuda. Võib-olla aeg leida see, kuhu ma sobin või sellisena, nagu ma sobin. Sellisena, nagu ma olen. Et see pigem on selline energia, mis kutsub mitte endas muutust, nagu tegema vaid selline, ma pean sobisma sellisena, nagu ma olen, on see sõnum. Ja kui ma nii ei sobi, siis ei ole midagi teha. Et mind tuleb võtta sellisena, nagu ma olen. Ja ma pean sobituma sellisena, et ma ei pea muutuma kellegi pärast näiteks. Et mina olen mina ja ma pean sobima sellisena. Kuidagi nukker tunne, sest ma tunnen, et millegi osas ei ole võib-olla üksmeelt või mõistmist või mind ei mõistata või ma tahaks, et keegi mind ära kuulaks ja mõistaks mind. Aga vaatame. Nii. Vaatame. Nii. Hoopis teistsugune energia õnneks. See on selline varjatud tee-energia või varjatud tee-kaart, millel on siis vaimse ja materiaalse ühendamine. 2 poolt ühendatakse. See näitab, et just kui sa oled juba millegi osas teinud edusamme ja võib-olla õppinud midagi, saanud väärtuslikke kogemusi, aga nüüd on see koht, et aga kuidas ja kuhu edasi. Et kuidagi selline jätkamise soov, et ma olen kuhugi jõudnud, ma olen kuskil paigas, aga tahaks edasi. Et see kaart kutsubki edasi liikuma, aga edu saavutamiseks peaks justkui nagu see ratsionaalne mõistus ühtima südamesooviga. Peaksin tahtma sama asja, mul praegu tuli nagu Eurovisioonile, et rahva tahe peab žürii hinnanguga, kui kokku lähevad mõlemad, siis on nagu kõige edukam. Et siin on ka see, et see, mida ma soovin, et mida mu mõistuse hääl ütleb ja südame hääl ütleb, et nad võiksid öelda ühte asja, sama asja. Et siis on see, et suured asjad võimalikud ja kõik kõrged sihid saavutatavad. Et siin on millegi osas justkui, see on varjatud, siin on südamed peidetud. Mulle nii meeldib, et see on selline, ühes kaardipakis taros on see armastajate kaardi, kus need juured sean. Siin on juba midagi väga head, aga sa saaksid veel paremini, kui ma
võtan mõistuse ja südamega koostöös, siin on mingisugune varjatud võimalus. Võib-olla ma olen olnud liiga ratsionaalne või teinud asju ainult kirega, siin on vaja koostööd, midagi, mis tõmbab. Et selline väga positiivne energia, justkui ma olen kuskil, aga minus on võimekust saavutada midagi, nagu see siht peaks olema kõrgem, midagi suuremat. Nii, aga vaatame siit ühe loomasõnumi oraakli ka neitsidele, et millised energiat siit tulevad. Üks kord veel. Võtame selle. Nii. Väga huvitav. No Narvali energia, selles on unikaalsus. Minu ükssarvik ka muidugi. No on ju unikaalne ükssarviku energia. Narvali energia tegelikult. Ja seal on vabaduse sõna. Justkui julgen olla unikaalne, julgen erineda. Ja see kaart kutsubki oma erinevusi uhkusega välja kandma. See kaart viitab ka vahel sellest, et vabanemine näiteks väärkohtlemise eest, vabanemine allasurumise eest. Et justkui nagu siin, et on, nagu ma ütlesin, et on okei, et ma pean sobima sellisena, nagu ma olen. Ja siin on ka, et ta liigub päikese poole. Et see on selline, ma vabastan ennast. Et kuidagi ma ei pea peitma, ma ei pea muutuma, ma ei pea just see selline, nagu ma olen, see ongi juba väga hästi. Et siin on ka selline, ja see annab mulle vabaduse, et ma ei pea suruma ennast kuhugi kellegi jaoks sobivatesse raamidesse. Siin on mingi tee, mingi võimalus, mida ma võib-olla ei ole, võib-olla on kõrvale lükanud või pole märganud. Et kuidagi saab millegi osas nii paremini, et ma tunnen, et see on ka minu südamele, minu soov, et mõistus ja süda teevad koostööd. Aga vaatame, neil see väga huvitav. Ma ei tea, kui paljud teist selles sõnumis ennast ära tunnevad, aga vaatame, ehk on kellelegi just sellist sõnumit vaja. Nii. Aga te võite julgelt kirjutada, kui te midagi tajusite või kui see teiega seotud on. Nii. Võtame taro sõnumi. Kuukaart, no mõnel, alati ütlen, mõnel võib-olla neitsil tegemist kaladega, aga kuu on alati midagi varjatut. Mingisugused hirmud, plokid. Ma ei näe, siin võib-olla, kuu on minu jaoks selline illusioonide hirm, see tähendab, et see ei pruugi olla alati nagu päriselt, vaid see on teadmatus. Mul ei ole kogu infot ja see hirmutab mind selle tõttu, et mul on justkui midagi ei ole nagu käega katsutavat, et kuu puhul on selline tunne, kus ma tegelikult peaksin usaldama oma intuitsiooni, aga see on energia, kus tekivad hirmud, sest see on teadmatus. Mul ei ole nagu tervikpilti. Vahel näitab unenägudes ka kimbutatakse ja nägemuste energia, aga see on ebakindlus teadmatuse ees. See võib näidata ka sellist varjatust, saladusi ja mul ei ole tervikpilti millegi eest. See on energia, kus mul on raske teist osapoolt mõista või mind on raske mõista. Just kui ma väga pingutan ja proovin millestkist või kellestkist aru saada, aga me räägime üksteisest mööda või kuidagi ma ütlen üht, aga keegi saab aru midagi muud. Et ükskõik kui palju ma proovin, siis millegi osas on selline ebakindlus ja mul on selline tunne, et kõik ei ole mulle avatud, kõik võimalused või kuidagi see on nagu teekond, aga ühel lainel ei ole millegiga. Kuu tekitab alati blokke ja see tekitab hirme. Et see ei tähenda, ma praegu vaatasin liblikad kõhus, ärevus tekitab võib-olla, et siin kõhus on selline valgus ja liblikad. Aga et selline, ma väga tahan millegi osas näiteks teada ja ma väga pingutan, aga see on energia, kus meil ei lasta
midagi mõista, midagi näha. Ja siis tekivad hirmud, sest me ei tea, kuhu näiteks millegi osas asjad edasi liiguvad. Teekonna energia, siin on ka teekond. Siin on mingisugune väga hea võimalus, kuidas minna. Aga võib-olla mul on raske näha või mõista seda. Muutus, õnnerättakaart, suure arkaani kaardid, tugevad energiad. Õnnerättakaart, pööre minu kasuks. No elus on kogu aeg mingisugused tsüklid, ratas pöörleb kogu aeg. Et kõige lihtsam oleks siin keskel olla, on ju, et kõik need sündmused ei mõjutaks meid väga. Aga kord me oleme tipus, kord me oleme all põhjas. Aga see on pööre minu kasuks. See on positiivse vibratsiooniga pööre ja see on selline usu tekkimise, saatuse energia, kus see on saatuslik pööre paremuse poole. Mingisugune uus tsükkel algab, mingisugune pöördepunkt asjadel. Arusaam, mis on, aga mis võiks olla. Et nagu siingi, et on hästi, sest see kaart ütleb, et juba on saavutatud, juba on midagi hästi, aga siin on saladus, kus võiks veel parem olla. Et midagi, aga õnnerättakaart toob alati mingisuguse pöörde. Et selline õnne, saatuse, vabaduse energia, siin on ka see vabadus. Et selline väga positiivne kaart. Muutus, mis toob mulle rõõmu, mis toob mulle vabadust. Vahel minu jaoks ma olen õigel ajal õiges kohas, et midagi loksub paika võtta. Et isegi midagi, mida ma võib-olla olen varem proovinud, see ei ole õnnestunud, siis siin on energia, kus, aga nüüd õnnestub, sest mingid asjad on täpselt ühel joonel sellel, kus nad olema peab. Isegi kui ma ei näe, ei mõista. Pööre minu kasuks. Väga hea energia. Midagi muutub. Ja kuidagi see ei ole kõik minu kontrolli all, see justkui pöördub. Saatuse pööre. Suure arkaani kaardid, väga, nagu ma ütlen, tugevad energiat, nagu olulised etappid elus. Võib olla tegemist mõne sõnniga või kuidagi seoses sõnniga või siis on ju kalad olid siin. Aga paavsti kaart, andestamine, pühendumine, traditsioonid, väga tark energia, võib näidata sellist õpetlase energiat ka paavsti puhul. Paavsti puhul on jälle selline usk ja tõe otsimine, pühendumise energia, millegi mõistmine, oma tee leidmine, jälle see teekond. Oma tee leidmine, andestamine, traditsioonid, pühendamine. Vastutulek, kuidagi olen teistele avatud, tulen vastu, proovin mõista, ei kritiseeri. See on energia, kus isegi kui mind on alt veetud, siis ma proovin võttagi seda, et me oleme kõik inimesed, me kõik eksime, see on selline energia, sest ma olen andestav, ma olen nagu suurem sellest, ma olen üle sellest, et ma proovin mõista vähemalt. Et see on selline usu taastumise energia, kui on ka midagi keerulist kogetud. Et ma säilitan. Seekord mul tekib selline, ma säilitan inimlikkuse. Ma olen mõistav. Tark energia. Teekond on neitside põhisõnum, sest siin on sauade 2, see on samamoodi 2. Raja leidmine, sauade 2, mina tunnen sauade 2 energias, kui maailm pakatab seiklustest. Maailm pakatab võimalustest, siin ei tähenda, et on 2 teed. Siin võib olla neid teid võib veel rohkem olla ja üks tee on vist veel varjatud, mida ma pole märganud. Ja see on selles mõttes 2 alati otsuste kaardid ja see kaart kutsub ka mõtle, mida sina tahad, mida sinu süda tahab. Sest need teekonnad, mille me valime, võivad olla mitmed head. Et mitmed siledad ja ülespoole sellised
edukad, aga kuidagi tekitab see kaart alati, et kui on elu just need tõusud ja mõõnad, siis parim leevendus on teha plaane, teha uusi plaane, vaadata, see on plaanide tegemise kaart, ma vaatan väljapoole, otsin uusi võimalusi. Juhindun millestki, see on pööre minu kasuks, siin on mingisugune teekond, neitsidel näitab kogu need kaardid hästi sellist teekonda, julgus olla unikaalne, tõesti vabaduse energia. Et see on see energia, et kas ma ainult unistan sellest või ma hakkan oma unistuses elama. Et ma tahan päriselt seda. On aeg nagu avastada võimalused, on aeg teha nagu reaalseid samme millegi poole. See on selline tuline energia, kutsub nagu tegutsema oma eesmärgide poole liikuma. See on juba tee plaan, pane paberile kirja, et selline võimaluste otsimise, seiklemise kaart. Sest kui väravad avanevad, on ju, kuhu minna, mida teha. Seda ka siia vaja ei olnud. Siin on saatana energia, mõnel võib olla kaljukitsega, no suure arkaani teema. Aga saatanane energia, kus, nagu ma ütlen, et ma pean sobituma sellisena, nagu ma olengi teistmoodi, ma olengi eriline, ma pean, siis saatan on natuke selline, see on toksiline energia. See on, midagi piirab mind või keegi piirab mind, keegi kontrollib, keegi tõmbab niite, on ju. Et energia, vahel see näitab muidugi selliseid sõltuvusi, millest on raske vabaneda, inimesi, kellest on raske vabaneda. Aga sauade ässa puhul on alati see energia, kus on mingisugused korduvad mustrid, et ma olen selles olukorras juba olnud ja sellest on väga raske ja keeruline välja tulla, sest siin justkui mingi võim on minu üle millelgi, et ma siin ihaldan seda vabadust, ma ihaldan seda mõistmist ja ma saan aru, et siin on võimalus millegi osas, aga ma pean kuidagi milleskist, nagu keegi kontrolliks, miski kontrollib mind, et ma ei tunne ennast vabana ja siin on kutse vabadusele. Teekond ja vabadus on hästi palju, mida siit läbi kumab neitsidel. Et justkui midagi, kuhu ma väga palju annan endast, aga ma ei saa vastu seda. See ei ole tasakaalus energia. Ma annan nagu ära endast väga palju kuhugi. Ja ma ei tunne, et seda võib-olla väärtustatakse näiteks, et selline tunne tekib. Et ma tunnen ennast võib-olla pigem lõpuks, et ma annan ja ma olen nii tühi. Et midagi on tasakaalust väljas. Ei ole võrdne, ei ole mulle nagu hea või ei ole mulle kuidagi soodne. Aga see on keeruline. Sealt välja minek ei ole nii lihtne, vaid vajab palju. Aga siit liigutakse sinna päikese poole. Siin on nagu näha see potentsiaal. Väga tugevad kaardid ja siin on seda keerukust, aga samas võimalusi. Siin on mingisugused võimalused, siin on mingisugused teed, mida ma võib-olla ei ole veel märganud, sest see on ju varjatud. Ja kuu on ka varjatud ja võib-olla ma ei julge lihtsalt, kuu näitab meile teed, aga see tee, mida ta meile näitab, hirmutab meid natuke, teeb meid ärevaks natuke, et siin see ärevus tuli ka selles kaardis minu jaoks kuidagi välja. Aga potentsiaal on hästi tugev, õnnestuda, seigelda, midagi saavutada, aga mingid piirangud, mingid takistused on, mis tuleb ületada. Sellised sõnumid neitsid teile seekord, suur aitäh, et kuulasid.